Cuando la muerte sorprende a los grandes ídolos de la música, estos se transforman en noticia primero y en leyenda después. Hasta se podría decir que la muerte engrandece a las voces célebres, y como en el caso de Carlos Gardel se afirma que cada día cantan mejor. Mi Buenos Aires, querido. Gardel es la primera leyenda del canto latinoamericano que murió en pleno apogeo, a los 45 años de edad, en un accidente de aviación en Colombia. Su melodiosa voz sigue arrullando a sus veteranas fanáticas que rechazan la versión de Luis Miguel del éxito de Gardel, el tango El día que me quieras, porque Gardel, 80 años después de muerto, sigue siendo irreemplazable. La noche que me quiera, desde el azul del cielo. México hasta hoy llora a sus tres ídolos prematuramente fallecidos, Jorge Negrete, Pedro Infante y Javier Solís. En 1952, Negrete e Infante filmaron juntos la película Dos tipos de cuidado. Fue su despedida. Negrete moriría al año siguiente de este film e Infante 4 años después al estrellarse en una avioneta. La ranchera y México entero vistieron de luto. Por amar a una mujer y darle mi querer, mi vida se llenó de duelo. El sucesor de ambos, Javier Solís, apareció con su poderosa voz, pero también falleció joven, a los 34 años de edad, de la manera más absurda. Comió hielo con agua después de una operación a la vesícula. Parecía una maldición que perseguía a los grandes ídolos mexicanos. Entre tu vida y mi vida. Hoy, en 10, evocaremos a estos grandes ídolos latinos de la música que tras su muerte siguen generando aplausos y admiración. Para sus millones de fanáticos, estas estrellas siguen cantando desde el cielo o desde el plano superior e infinito en el que se encuentren. Hola amigos, ¿cómo están? Bienvenidos a 10. Hoy vamos a hablar, como hemos visto, acerca de los cantantes latinos de diversos géneros que se fueron antes de tiempo y que incluso se fueron cuando tenían recién 22, 23 o 24 años. Sí, vamos a hablar acerca de estos personajes que nos cantan desde el cielo. Empecemos de una vez con el programa de hoy y con dos intérpretes inolvidables. Gilda, la argentina, y Selena. Adelante. Puesto 10. Fue llamada con justicia el fenómeno latino más importante de los años 90. Selena Quintanilla Pérez, o simplemente Selena, logró enorme fama en Estados Unidos y Centroamérica, donde la ungieron como la reina del género Tex-Mex o tejano mexicano. Con un estilo que mezclaba el pop, la balada, la ranchera y la cumbia, Selena fue el prototipo de la muchacha latina de cabellos negros, boca sensual, rasgos orientales y una atractiva personalidad. En los años 90 obtuvo un Grammy e hizo bailar al mundo primero con su éxito Como la Flor. Luego lo haría con Amor Prohibido junto a su grupo Los Dinos. En el apogeo de su fama en 1992 se casó con el guitarrista de heavy metal Chris Pérez en una ceremonia secreta. Cuando grabó el tema Tecnocumbia, impuso ese vocablo en todo el continente, incluyendo el Perú. Selena ya era millonaria en ventas de discos y en afectos, joven empresaria de diseños de ropa, hasta que ocurrió lo absurdo. La presidenta de su club de fans, Yolanda Saldívar, la asesinó de varios balazos en los pasillos de un motel de la ciudad de Corpus Christi, en Estados Unidos. Al morir, Selena tenía apenas 23 años. Hasta hoy, sus fans veneran su mausoleo. Idéntica devoción ocurre en Argentina con la cantante Miriam Bianchi, más conocida como Gilda, la estrella de la cumbia tropical platense que murió en un accidente carretero en 1996 a los 35 años de edad. Gilda hizo bailar a todo Sudamérica con éxitos como Fuiste, y sobre todo con ese mítico No me arrepiento de este amor. No me arrepiento de este amor, aunque me cueste el corazón. Amar es un milagro y yo te amé como nunca jamás lo imaginé. Miriam Bianchi se había bautizado Gilda en honor al personaje del cine interpretado por Rita Hayworth.
Fue la reina tropical de toda Argentina y su voz se convirtió en la más idolatrada en las fiestas populares, llamadas bailantas en ese país. Y nos mareamos, porque es muy lindo estar así enamorados. Por eso cuando ocurrió el accidente donde además murieron su madre, su hijita Mariel y 3 de sus músicos, la conmoción no tuvo límites. Después de sus violentos finales, recién el talento de Selena y de Gilda llegó a apreciarse en el Perú, y hasta surgieron algunas chicas que continuaron su estilo. Pero como siempre ocurre, nada puede alcanzar ni menos superar a las originales. En este caso, 2 bellas ángeles latinas. Puesto 9. Los años 80 serán recordados musicalmente por los grandes grupos de rock en español que surgieron y conquistaron Latinoamérica. Argentina fue uno de los epicentros del rock latino y entre sus bandas más simbólicas nadie puede olvidar a Los Abuelos de la Nada. Su líder fue Miguel Ángel Peralta, el popular Miguel Abuelo, un músico y compositor argentino que formó esta banda en 1968. Al principio Miguel abandonó este proyecto, se casó en Europa, tuvo un hijo a quien bautizó Gato Azul y luego volvió a Buenos Aires en los 80 donde hizo resurgir a su grupo Los Abuelos de la Nada, teniendo a un jovencito Andrés Calamaro en los teclados. Los Abuelos de la Nada lanzaron el álbum Vasos y Besos con su inolvidable éxito, compuesto por Calamaro, 1000 horas. La otra noche te esperé bajo la lluvia 2 horas, 1000 horas, como un perro. Con esa canción irrumpieron en todas las discotecas de Sudamérica, incluyendo las del Perú. Con un estilo particular de interpretación, Miguel se convirtió en uno de los ídolos mayores de la movida rockera latina, realizando diversas giras por el continente. Su himno personal, digamos el que hizo con Los Abuelos de la Nada, se llama Lunes por la Madrugada. Lunes por la madrugada, yo cierro los ojos y veo tu cara. Sin embargo, Abuelo sufrió la tragedia viral de aquel entonces, el VIH, aunque no llegó a padecer los efectos terribles del SIDA. Murió en marzo de 1988 a los 42 años de edad en una clínica de Buenos Aires, tras una operación a la vesícula que terminó en septicemia. Pero Miguel no sería la única estrella que murió infectada por VIH en esos años en la Argentina. Federico Moura, líder de la banda rockera Virus, murió también de SIDA cuando se encontraba en el mejor momento de su carrera. Federico interpretó varios clásicos rockeros como Luna de Miel, que catapultó a su banda Virus a los primeros lugares en los rankings musicales sudamericanos. También cantó Pronta Entrega y varios otros temas como Imágenes Paganas. Dejó incluso un disco de música latina folclórica en el que había trabajado arduamente y muy debilitado por el SIDA murió finalmente en diciembre de 1988. Miguel Abuelo y Federico Moura estaban entrañablemente unidos por el rock. Inexplicablemente fallecieron el mismo año infectados y debilitados por el mismo virus. Puesto 8. Brasil es una tierra de insignes artistas y una de sus mejores voces en el siglo XX llegó en la garganta de un hombre singular, pequeño de estatura pero grande en talento, Nelson Ned. Por eso te pido no juegues con mis sentimientos. Había nacido como un bebé normal en Minas Gerais en 1947, pero pronto sus padres descubrieron que sufría de enanismo. De joven apenas superó el 1,10 m de estatura. Nelson Ned de Ávila decidió cantar y conquistar el mundo con su melodiosa voz, hasta que ganó un premio musical en Buenos Aires con su éxito Todo Pasará. Mas todo pasa, todo pasará. Lo bautizaron como el pequeño gigante de la canción. Grabó éxitos inolvidables como Si las flores pudieran hablar, y Happy Birthday to You, My Love. Happy birthday to you, my love. Su
melodiosa voz hizo una versión del tema Júrame, solo interpretado por tenores líricos. Júrame que aunque pase mucho tiempo, no olvidarás el momento. Después de una vida desordenada, Nelson Ned decidió bautizarse cristiano y se convirtió en los años 90 en un importante cantor religioso. Había logrado la fama plenamente como romántico, así que decidió dedicar sus últimos años a la alabanza cristiana. Diabético, Nelson Ned perdió la visión de un ojo y la movilidad de sus piernas tras un derrame cerebral. Muy deteriorado, sufrió una neumonía en enero del 2014 y murió en una clínica de Sao Paulo, donde posteriormente fue cremado. Inversamente proporcional al pequeño Nelson Ned fue el espigado cantante panameño Basilio, de 1,90 m de estatura, otro clásico romántico que tras su muerte hoy le canta a sus fans desde el cielo. Basilio Ferguson cautivó al público latino con su tema Cisne Cuello Negro. Cisne Cuello Negro, cisne cuello blanco. Luego, en los 80, interpretó éxitos como Tú ni te imaginas, Te lo imaginas que mis manos pueden. Ve con él y especialmente Vivir lo Nuestro. Basilio fue el cantante negro más popular de la balada romántica en Latinoamérica y murió de una bronconeumonía en el 2009, desayunando en su casa de Miami, donde residía. Nelson Ned y Basilio de Panamá son una demostración que el talento no sabe de estaturas ni de apariencias físicas. Al final, lo que vale en la música es el arte y la voz, que en el caso de estos dos románticos hasta hoy se escucha y se admira. Puesto 7. España es una cantera inagotable de ídolos de la música. En este caso, 3 de sus más populares voces románticas se apagaron imprevistamente y hoy causan inevitable nostalgia. Miguel Gallardo, nacido en Granada en 1950, era un joven solista que obtuvo gran popularidad en las radios con una balada que escribió en 1975, Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. A partir de allí, Miguel sería un cantante reclamado por sus fans que coreaban sus posteriores éxitos como Y apago la luz, Y apago la luz para recordar el olor a ti. y especialmente el hit Otro ocupa mi lugar. Casado con la actriz Pilar Velázquez, Gallardo enfermó de cáncer y murió en el año 2005, cuando se encontraba promoviendo nuevos valores en España. Apenas tenía 55 años de edad y aún tenía mucha música que ofrecer. Actualmente Miguel ha renacido porque su éxito Hoy tengo ganas de ti ha sido regrabado por Alejandro Fernández y Cristina Aguilera. Hoy tengo ganas de ti. Hoy tengo ganas de ti. Por su parte, Manolo Otero fue un cantante madrileño con voz grave y varonil que impuso éxitos como María no más, María no más. Tú no sabes qué dichoso me harás. Vuelvo a ti, Vuelvo a ti. y su versión en español del gran tema francés de Edith Piaf, La vida en rosa. Desde el día que te vi, la vida para mí fue de color de rosa. Galán de cine en sus inicios, Manolo Otero se casó con la bailarina más famosa de España en los años 70, María José Cantudo. Sus fanáticas en todo Iberoamérica suspiraban por sus temas que oscilaban entre el canto y la recitación. Hola, amor mío. Divorciado, marchó a vivir al Brasil, donde siguió cantando sus viejos éxitos. Allí lo sorprendió un fulminante cáncer al hígado que terminó con sus días a la edad de 68 años en un hospital de Sao Paulo. Manolo Galván también fue un experimentado cantante español nacido en Alicante y de estilo reflexivo y sencillo. Fue el intérprete de una antigua balada que batió récords de ventas, Poema del alma. El mundo es un pobre poema que solo recita el alma. Luego logró otros buenos éxitos con sus temas Deja de llorar, Basta de llorar,
Déjame secar tus lágrimas con mi pañuelo. Y sobre todo con Te quise, te quiero y te querré. Te quise, te quiero y te querré. Al final de su vida terminó en Argentina, donde hacía giras con la cantante platense Tormenta. Manolo murió el 2013 víctima de problemas pulmonares a los 66 años de edad. Miguel Gallardo y los dos Manolos, Otero y Galván, dejaron una huella particular en la música romántica latina. Pertenecieron a una época diferente donde el romanticismo y la sensibilidad eran lo primero. Con su muerte, España perdió a 3 Quijotes del amor, aunque siguen vivos en la memoria y en el alma de sus fans. Ya estamos de regreso en 10 y con los latinos que nos cantan desde el cielo. Y en este bloque vamos a hablar de 2 españolas, Rocío Dúrcal y Rocío Jurado, grandes entre las grandes, de 2 salseros de distintos géneros y estilos, pero salseros al fin y al cabo como Joe Arroyo y Frankie Ruiz, y también de Mercedes Sosa y Facundo Cabral, 2 mitos en la trova latinoamericana. Adelante. Puesto 6. Junto con la Revolución Cubana a fines de los años 50 surgió en Latinoamérica un género musical muy particular, hondamente poético y de visible contenido social, la trova. Habrá piedra ni nada que pueda hacernos volver atrás. La cantante mayor de este género fue la argentina Mercedes Sosa, la voz folclórica más importante del continente, nacida en Tucumán en 1935. Cada éxito suyo fue irrepetible. Mercedes promovió la unión latinoamericana a través de su inolvidable Canción con Todos. Canta conmigo, Su voz fue dulce en su maravilloso tema Volver a los 17, compuesto por la chilena Violeta Parra. Como el musguito en la piedra. Fue honda y enorme en el canto a los hermanos de Atahualpa Yupanqui. Yo tengo tantos hermanos que no los puedo contar. Y hasta ejecutó la mejor versión del tema peruano Puente de los Suspiros de Chabuca Granda con la guitarra de nuestro compatriota Lucho González. Puentecito tendido sobre la herida de una quebrada. La Negra, como la llamaban, murió en el 2009 de un problema renal. Tan grande fue su legado musical que se cree que la profunda voz de Mercedes Sosa nunca tendrá sucesora. Gracias a la vida que me ha dado tanto. Contemporáneo de Mercedes fue el cantautor argentino Facundo Cabral, nacido en 1937. A los 33 años grabó un tema que sería un reflejo de su vida vagabunda. No soy de aquí ni soy de allá. No soy de aquí, ni soy de allá, no tengo edad. Tanta trascendencia obtuvo esa inmortal canción que Facundo debió resignarse a la fama que a veces le aterraba. Se transformó en el cantor de la reflexión y de la filosofía popular e inauguró un estilo propio de dar sus conciertos charlando con el público. Mi condición es la vida y mi camino cantar, cantar. Fue también el trovador de las amistades profundas. Su tema Cuando un amigo se va fue un poco la radiografía de su cálido pensamiento. Un amigo se va. En los últimos años de su carrera hizo giras con su amigo y compatriota Alberto Cortés, con el que grabó 2 notables CD, Cabralidades y Cortesías, y Lo Cortés no quita lo Cabral. Murió en Guatemala acribillado en un auto en el 2011 porque un empresario que lo contrató estaba vinculado a turbios negocios. Facundo, sin querer, pagó los platos rotos y el mundo de la trova perdió inexplicablemente a uno de sus poetas mayores. Mercedes Sosa y Facundo Cabral dejaron una huella indeleble con sus interpretaciones. El lema de Facundo en todo caso sigue vigente. En el mundo debería haber una sola aristocracia, la del espíritu, y un solo privilegio, la inteligencia. Puesto 5. La hermosa ciudad de Cartagena de Indias, en el Caribe colombiano, vio nacer en 1955 a un niño negro que vino al mundo trayendo el ritmo propio de su sangre y su color, Joe Arroyo. Este formidable cantante hizo sentir el mensaje de su raza a través de la salsa La Rebelión, donde hablaba de sus ancestros que vivían sojuzgados por un estado terrible, esclavitud perpetua. Esclavitud perpetua.
Joe Arroyo, en su canto No le pegue a la negra, reclamó por ese pasado de injusticia social que sufrió su sangre africana en América. No le pegue a mi negra. Todo lo que cantó Joe Arroyo lo convirtió en éxito. ¿Cómo olvidar Pal Bailaor?, donde cautivó con su forma especial de cantar el son. Tienes que apretar la tanga, tienes que mover la espalda y la colita como Santano. Y un pasito tú. Y uno de sus éxitos mayores fue sin duda En Barranquilla me quedo. Que lo sepa todo el mundo que en Barranquilla me quedo. En Barranquilla me quedo. Fue precisamente en la cálida Barranquilla donde Joe Arroyo murió de un paro cardiorrespiratorio en julio del 2011 tras una crisis funcional múltiple de su organismo. En Barranquilla se quedó inexorablemente. Colombia lo llora hasta hoy porque sabe que es difícil que aparezca otra voz como la de Joe, a pesar de sus cientos de imitadores. En la línea salsera de Arroyo se encontraba Frankie Ruiz, llamado el papá de la salsa, un joven cantante nacido en Paterson en 1958, aunque su carrera estelar la desarrolló en Puerto Rico. Hoy he decidido que te tengo que olvidar. Pronto conquistó el éxito con salsas inolvidables como Imposible Amor y Desnúdate Mujer. Y su éxito mayor, incesantemente aplaudido por el público, fue ¿Cómo lo hacen? En el apogeo de su fama a los 40 años de edad, Frankie perdió la batalla contra las drogas. Había sido un consumidor impenitente desde su juventud, así que la cocaína le pasó la factura. Murió en 1998 víctima de una cirrosis hepática. Mira qué irónica es la vida. A pesar que él interpretó esa letra que decía: quiero cantar de nuevo, caminar y a mis amigos buenos visitar viviendo una oportunidad, las drogas no le dieron la oportunidad que él pedía para redimirse. Vamos al carro del pueblo a conversar y en una fiesta linda celebrar mi libertad. La salsa se puso de luto con las muertes de Ruiz y de Arroyo. A partir de ellos nadie duda que el son latino hace bailar ahora a los mismísimos dioses. Puesto 4. Si les decimos que en España fue muy famosa la cantante María de los Ángeles de las Heras, es posible que este nombre no les sonará nada. Pero si aclaramos que esa María de los Ángeles fue el nombre verdadero de la bella Rocío Dúrcal, evocaremos entonces a una brillante intérprete de la balada y la ranchera mexicana. Rocío Dúrcal, que tomó el apellido artístico de una pequeña ciudad granadina, llamada precisamente Dúrcal, nació en Madrid en 1944 y muy joven conquistó España a través del cine musical, especialmente con su papel de Rocío de la Mancha. Libros cuentan la historia. Filmó luego con famosos artistas como el mexicano Enrique Guzmán y el argentino Palito Ortega. En los 80 trabajó en México, primero con Juan Gabriel, con quien triunfó con el éxito Déjame vivir. No tengo amor ni tengo nada. Y luego con Rafael Pérez Botija, que le escribió su hit mayúsculo, La gata bajo la lluvia. Seré la gata bajo la lluvia y maullaré por ti. Se le consideró una de las voces más notables de la música ranchera, como lo demostró en su interpretación La muerte del palomo, también obra de Juan Gabriel. Desde que te fuiste se le fue el palomo en puro llorar. La muerte de Rocío, víctima de cáncer al útero en marzo del 2006, fue muy sentida en todo Iberoamérica, especialmente en México. Estilo y belleza la acompañaron hasta el final. Su viudo, el cantante Junior, acaba de morir en abril del 2014. Al menos Rocío dejó una heredera, la bellísima Shaila Dúrcal, que inició su carrera de cantante justo cuando su famosa madre se agravó. ¿Podrá suceder a Rocío? Solo el tiempo lo dirá. Pero la gran Rocío Dúrcal no fue la única Rocío española a la que la muerte sorprendió tempranamente. Rocío Jurado fue una baladista excepcional y además una cultora del arte andaluz. Enamorada y alerta
De gran personalidad y voz arrasadora, la Jurado hacía delirar al público cuando cantaba sus inolvidables éxitos Ese hombre y Se nos rompió el amor. Se nos rompió el amor de tan grandioso. Electrizaba al público con un estilo insuperable de gran temperamento y fuerza. Como las palomas que eran libres y Dios lo creí. Al igual que la Dúrcal, solo el cáncer pudo doblegar a la Jurado. Aquel 2006 fue un año siniestro para la música española. Las dos Rocíos, Dúrcal y la Jurado, murieron casi a la misma edad del mismo año y ambas de cáncer, aunque en órganos distintos. Dos mujeres, dos grandes éxitos y un fatal destino. Ya estamos nuevamente en 10 y en este bloque vamos a hablar acerca de Héctor Lavoe, Cheo Feliciano y Nino Bravo. Veamos. Puesto 3. Se llamó Héctor Juan Pérez, pero cambió su común apellido para convertirse en Héctor Lavoe, uno de los soneros y salseros más importantes de Latinoamérica. Yo soy el cantante y mi negocio es cantar. Y a los que me siguen, mi canción quiero brindar. Puerto Rico fue su patria natal, aunque muy joven emigró a Nueva York. Se inició cantando en la orquesta de Willie Colón, con quien hizo un exitoso dúo que arrasó en popularidad con sus grabaciones para la Fania Records como Día de Suerte y Todo tiene su final. Todo tiene su final. Nada dura para siempre. Tras separarse de Colón, Lavoe lanzó su tema El Todopoderoso y después se convirtió en ídolo continental con la salsa Mi Gente, su canción probablemente más emblemática. Mi gente, lo más grande de este mundo, siempre me hacen sentir un orgullo profundo. Héctor triunfó tanto en el género de salsa dura como en salsa romántica, esta última representada en su enorme éxito, Periódico de Ayer. Sin embargo, su adicción a las drogas fue uno de los fantasmas que Lavoe no pudo espantar de su vida. A pesar de ello, siguió produciendo temas número 1 como el himno El Cantante y Bandolera. Aléjate, bandolera. La voz de Lavoe nunca dejó de lucirse como en Juanito Alimaña, ideal para su estilo rítmico y desenfadado. Tras sufrir primero un incendio en su casa, que le provocó fracturas y luego la muerte de su hijo Tito en 1987, Héctor Lavoe ya no fue el mismo. Además, en 1988, al enterarse que padecía de SIDA, cayó en una profunda depresión. Intentó suicidarse lanzándose de un 9º piso. Sufrió un derrame cerebral y se abandonó vagando por las calles de Manhattan. El cantante de los cantantes murió de un infarto en junio de 1993. Precisamente uno de los maestros de Lavoe fue el gran sonero puertorriqueño José Luis Cheo Feliciano, muerto recientemente en su patria, San Juan de Puerto Rico. La partida de Cheo dejó a la salsa sin una de sus voces mayores, que al igual de Lavoe, realizó notables grabaciones para la Fania All Stars. Por ejemplo, su inmortal Anacaona. Anacaona, india de raza cautiva, Anacaona, de la región primitiva. Cheo Feliciano murió al estrellar su auto contra un poste en una madrugada en la que había asistido a un casino. Cheo tenía 78 años de edad, 60 de los cuales había dedicado a la música. Puertorriqueños ambos, Héctor y Cheo, fueron los dos más grandes ídolos boricuas de la salsa, y por la dimensión de sus voces y sus biografías, nunca pasarán de moda. Puesto 2. Dorando las arenas. A finales de los años 60, España exportaba baladistas de primer nivel como Julio Iglesias, Rafael o Camilo VI. Dentro de esa promoción de brillantes intérpretes empezó a destacar Luis Manuel Ferri, un joven cantante valenciano conocido artísticamente como Nino Bravo. El compositor de moda de aquel entonces era Manuel Alejandro,
Él escribió un primer éxito llamado Es el viento. Es el viento que te besa. A todos les llamó la atención la fuerza y melodía de su voz en una época cuando los cantantes debían demostrar el poder musical de sus gargantas. Sin mamá. Nino Bravo alcanzó rápida popularidad en las radios y teatros de España hasta que Augusto Algueró le entregó su canción más escuchada, Te quiero, te quiero. Nino, con eso, se transformó en ídolo internacional, asentando su bien ganada fama con éxitos como Noelia, Libre y Un beso y una flor. Al partir, un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. En abril de 1973 decidió promover artísticamente a un dúo español y los llevó en su auto recién estrenado, un moderno BMW de Valencia a Madrid. Nino, que iba manejando, perdió la dirección del coche, salió de la pista y murió de politraumatismos antes de llegar al hospital madrileño, a donde fue trasladado. La muerte de Nino fue el suceso más lamentable de aquel año, pues el cantante se encontraba en apogeo de su fama y de su voz, a los 29 años de edad. Su violento deceso lo convirtió en una leyenda de la música romántica, tanto que su casa de discos se vio obligada a editar el álbum que quedó inconcluso y que incluía su éxito América. Ese álbum póstumo batió récords de venta en todo Hispanoamérica. Nino Bravo dejó 2 hijas, Eva y Amparo Ferri, pero ninguna de ellas pudo seguir los pasos de su padre en la música. El talento nació y murió con él. Y es tanta la admiración que provoca hasta hoy que Nino es uno de los pocos cantantes que tiene una escultura en su ciudad natal, Valencia, así como una calle que lleva su nombre y un museo que acoge todas sus pertenencias y recuerdos llamado Museo Nino Bravo. Con eso se demuestra que la voz de Nino no ha muerto. Sigue oyéndose tan libre y fuerte después de 40 años de su partida física. Y entre mis sueños yo me vi. Vamos a la última pausa del programa y regresamos con el número 1 de esta lista, los latinos que nos cantan desde el cielo. Ya volvemos, no se muevan. Esa puerta se abre. Ya estamos nuevamente en 10 y en la recta final del programa. Y en el Plus vamos a hablar acerca de un músico, cantante, de un compositor y de un productor excelente que ha venido por estos lares varias veces, y cuyo nombre es Gustavo Adrián Cerati Clark. Gustavo Cerati, sí. Y en el número 1, la reina Celia Cruz. Adelante. Plus. Este programa recuerda a las voces latinas más importantes que nos cantan desde el cielo, las estrellas eternas cuyas canciones han quedado en el alma de sus millones de fans. Ese es el caso del músico y compositor argentino Gustavo Cerati, una leyenda del rock. Su lamentable postración y su ausencia obligada de los escenarios han hecho que se evoque su brillante aporte al rock en español, especialmente cuando fue líder de Soda Stereo. Cerati, músico genial, impuso un estilo único a través de su antológica agrupación junto al bajista Zeta Bosio y al baterista Charlie Alberti a principios de los años 80. Soda Stereo fue el primer grupo de rock latino que conquistó todo el continente, desde Chile hasta México. Sería incontable resumir sus éxitos, como Persiana Americana, Nada Personal, Sobredosis de TV, Signos o Cuando pase el temblor. Sus conciertos fueron brillantes demostraciones de talento, tanto ante pequeños auditorios como ante públicos masivos, como ocurrió cuando Cerati, Bosio y Alberti se presentaron en la Quinta Vergara de Viña del Mar. Fue quizás el mejor momento de la historia de Soda Stereo y que culminó con su emblema, el tema Prófugos.
Hasta se dice que batieron el récord de asistencia histórica en un concierto en 1991 en Buenos Aires, donde congregaron a 250.000 de personas en la avenida 9 de Julio. De aquel amor de música ligera. Cerati declaró terminada la historia de Soda Stereo en 1997 e inició su carrera solista. 10 años después reunió a Soda nuevamente en una gira llamada Me Verás Volver. Nadie presagiaba el lamentable accidente cerebral que estaba a punto de ocurrir. Hasta la próxima, chao. El genio, el músico, el compositor, el cantante, por el momento está callado y el mundo aguarda un milagro. El milagro de verlo de nuevo en un escenario interpretando sus memorables creaciones. Gracias totales. Puesto 1. Todos los adjetivos quedan cortos para resumir la gran carrera de Celia Cruz Alfonso, la brillante cantante cubana reina del son, la guaracha y el guaguancó. Su muerte, ocurrida en New Jersey en el 2003, significó el final de una de las trayectorias artísticas más notables que recuerde la música tropical. Celia fue la reina indiscutible, la número 1 del sabor y del azúcar, la mujer que hizo bailar y alegrar a todos los continentes. Hasta en África, en la legendaria gira de la Fania All Stars, Celia Cruz arrolló con su ritmo negro infernal al público de Zaire. Celia se inició en la legendaria agrupación cubana La Sonora Matancera en los años 50, donde conoció a su esposo Pedro Knight, que era el trompetista en esa afamada orquesta. Al viajar a México en 1960, cuando ya la revolución de Fidel Castro había tomado el poder, Celia ya no pudo volver a su Cuba natal. Se compró una casa en Nueva York y el régimen de Fidel Castro le impidió retornar a La Habana para participar en los funerales de su padre. Rompió con el gobierno cubano y adquirió la nacionalidad estadounidense. De allí en más logró una notable carrera de triunfos en la salsa, siendo la voz femenina más universal en este género. Solo grabó un tema romántico y sentimental, no bailable, junto a Marco Antonio Muñiz, Échame a mí la culpa. Échame a mí la culpa de lo que pasa. Luego, todos fueron éxitos para mover el esqueleto. Al final de su carrera impuso un notable éxito que resumía su carácter. La vida es un carnaval. Llegó varias veces al Perú a demostrar su arte y a cantar su versión personal del festejo negro Toro Mata. Celia fue objeto de diversos homenajes, entre ellos el más recordado, cuando los más importantes artistas latinos le dedicaron un concierto espectacular en Miami en el 2003 al enterarse que ella sufría de cáncer. Su último hit fue La Negra Tiene Tumbao. La negra tiene tumbao. Azúcar, azúcar, y no camina de lado. Celia Cruz murió ese 2003 a los 75 años de edad por efectos de un tumor cancerígeno en el cerebro. Cuba y todo Iberoamérica reconocieron que la salsa había perdido a su reina madre, la dueña mayor del ritmo caribeño. Y ella, que había cantado a dúo hasta con el gran tenor Luciano Pavarotti, confirmó que los grandes nunca dejan ni tendrán sucesor, porque así son los genios como Celia Cruz, irrepetibles. Ay, no hay que llorar, que la vida es un carnaval, que es más bello vivir cantando. Como decía ella siempre, azúcar. Así es, señores. Muchas gracias por todo. Gracias por haber estado con nosotros en el programa 10.